Kātahi anō ka puta ngā ingoa o te hunga kua tautapatia ki ngā tohu waiata Silver Scrolls. Ko tētahi o rātou ko tētahi whetū o te ao haka a Kīngi Kiriona, mō tētahi haka waiata anō nā tana kapa a Te Iti Kahurangi, ko te ingoa o tēnei waiata ko Te Atua Whiowhio. I kōrero tahi rāua ko Te Ōkiwa McLean i tēnei rā. E whiowhio nei te karanga ki te motu. E noho ana au, e noho ana mātou i runga i te ngākau whakaiti, kua riro mai nei i a mātou tēnei taonga. Kua tāpaetia te waiata a te kapa o Te Iti Kahurangi mō te taonga maioha i ngā tohu puoro Silver Scrolls. E aro pū ana te waiata ki te poropiti ki a Te Kooti Arikirangi, nōna e huna ana i te ture ki te nehenehenui. He kupu whakaari tēnei nāna i kite ia i tētahi atua whiowhio e tomo ana i te whatitoka o te whare, ana, e puta ana i te tuarongo o te whare. Ā, kīhai i roa i muri i te putanga o ērā kupu i a ia, i tae mai ngā āpiha o te ture ki te whakatakoto whakaaro, ā, kia Maniapoto kia takoto i a rātou he rerewē, he ara rere whenua, ā, ki roto o Te Kūiti. Nō reira, ko te atua whiowhio i poropititia ai e Te Kooti Rikirangi, ko te tereina tonu. I whakarewahia te waiata nei i te tau ka hori, he āpititanga ki te kōpae He Kura Kāinga, heoi i whakaputaina tuatahitia hei whakaeke. Te Atua whio, whio, tū, tū! Nāwai rā ka rawekehia, ā, ka tahuri hei waiata hip hop. Nā te Pākehā nei a Jeremy Mayall, nāna i rāwekeweke te haka, ana te mutunga iho he haka hip hop te hua. Nō reira, he whakamātautau tēnei, engari ko te hōnore nei kua riro mai i a mātou, he momo whakanui i tērā māia o mātou kia rāwekewekehia tēnā haka ki ētahi āhuatanga o te ao puoro. Me tana āki ki te ao haka. E mōhio ana tātou ki te pito mata o roto i ā tātou waiata nō te ao haka nei, nō reira he tika tāu. Me kaha tā tātou akiaki i ngā kapa kia whakaputa i ā rātou waiata haka, engari me kaha hoki te akiaki i ngā mana o ngā iarere o te motu kia kaha, kia kaha ake, kia kaha kē atu te whakatangi i ā tātou waiata me ā tātou haka. Nā te mea he, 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 he waiata e ngākaunuitia ana. Hei te marama o Mahuru tū ai te pō tohu puoro o ngā Silver Scrolls ki Tāmaki Makaurau nei, wai ka hua, wai ka tohu. Te Okiwa McLean, Te Karere.